Helo, Miss Gregory ydw i, a fi a athrawes eich plant yn dwmple mywydyn blwyddyn 1. Rydw i wir wedi fwynhau tymor yma yn dod i nabod eich plant a dysgu nhw pob dydd yn yr ysgol. Mae yn drist bod ni'n methu cwrdd yn person tymor yma, ond rydw i'n edrych ymlaen i siarad gyda chi gyd ar y ffôn wythnos nesaf. Ein thema fel blwyddyn 1 tymor yma yw daw eto hael y fryn, sydd yn thema ffantastig i'r plant dysgu fwyaf. Yn ein gwersi prosiect, rydyn ni wedi bod yn edrych ar y tywydd. Rai o'r pethau rydyn ni wedi bod yn edrych ar yw sut mae'r tywydd yn gwneud ei teimlo, ein hoff dywydd fel dosbarth, a sut mae'r tywydd yn effeithio swyddi, pobl a gwledydd gwahanol. Un o'r pethau rydyn ni wedi bod yn gwneud yw edrych ar sut mae'r tywydd yn wahanol ym wledydd fel Cymru a Kenya, a wnaeth y plant wir mwynhau wneud hyn. Hefyd, rydyn ni wedi bod yn edrych ar cwestiynau athronyddol, sydd yn swnio'n eitha dyfyn, ond wnaeth y plant wir mwynhau hyn. Un o'r cwestiynau rydyn ni wedi bod yn edrych ar yw, ydy'r plant yn rhy fach i fod yn yr ysgol? Wnaeth y plant wir mwynhau hyn, a wnaeth yn rhannu syniadau ffantastig. Roedd yn cyfle ffantastig i nhw ymarfer sgiliau a gwrando a darllen a siarad. A roedd nhw'n dod lan gyda syniadau a atebion ffantastig i'r cwestiwn. Yn symud ymlaen i mathemateg, rydyn ni wedi bod yn edrych ar dechrau'r flwyddyn, cyfri a sgiliau siapiau. Yn symud ymlaen tymor yma, rydyn ni'n mynd i edrych ar amser, arian, adio, tynnu a ffeindio rhifau coll. Mae mathemateg yn rhoi cyfle ffantastig i'r plant dysgu sgiliau newydd pob dydd, a mae'n wir yn ffantastig i weld nhw'n gwenu ar nhw'n cwblhau darn o waith ffantastig. Yn symud ymlaen i iaith, yn ein gwersi iaith, rydyn ni ar dechrau'r flwyddyn wedi bod yn edrych ar ein sgiliau llythrennau a sgiliau darllen. Nawr, rydyn ni wedi symud ymlaen i sgiliau ysgrifennu a datblygu rhain. Rydyn ni wedi bod yn edrych ar ansoddeiriau, pethau sy'n gwneud ni'n hapus a pethau sy'n gwneud ni'n drist, a pa tywydd yw ein hoff dywydd. Wnaeth y plant wir mwynhau yn rhannu ei barn am hyn, a lot o pobl yn hoffi tywydd gwahanol oedd yn cyfle i nhw dweud pam. Yn symud ymlaen tymor yma, rydyn ni'n mynd i cario ymlaen gyda stori Leila, sydd yn stori ffantastig am merch yng Nghaffrica. Hefyd, rydyn ni yn mynd i symud ymlaen i pethau nadoligaidd a ysgrifennu llythyr i Sean Conn. Yn olaf, yn ystod y tymor, rydyn ni wedi cael y cyfle fel ysgol cyfan i wneud lles for y llun a lles Brynhampton gyda'i Gwener. Yn ystod yr amser yma, rydyn ni'n cael cyfle i wneud pethau wahanol ni fyddwn ni fel arfer wneud fel dosbarth. Rydyn ni, fel blwyddyn ni, wedi wneud llawer o gelf a mynd tu fas yn yr ardal goedwig tu fas y dosbarth i mynd o gwmpas a gweld pethau gwahanol dros mwynhau yr awr iach. Mae'r plant wir wedi mwynhau'r amser yma i just trafod a siarad a cael hwyl fel dosbarth. A rydym i'n mwynhau wneud y gyda nhw a cario hyn mlaen yn ystod y tymor. Rydym i'n edrych ymlaen i siarad gyda chi gyd ar y ffôn wythnos nesaf, ond dwi yn sori bod rydw i wedi cwrdd â chi ym mherson tymor yma. Diolch yn fawr.